な重荷です。お降りの際は足元にお気をつけください。特にお子様連れのお客様は手を離さずにお降りください。今日も JR をご利用くださいましてありがとうございました。またのご乗車をお待ちしております。 Ladies and gentlemen, we will arrive at the Sheikh Al Wadi terminal in a few minutes. Please be sure to take all your belongings with you. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again.